Pizza Production. So okay, S to the K. It's Lawalani everywhere, everywhere in every city. Making money every day. Lórí bed and lórí beat. Check down, check down, check down, check down, check down, check down, check down. Lawalani everywhere, everywhere in every city. Making money every day. Lórí bed and lórí beat. Check down, check down, check down, check down, check down, check down, check down. Let go. Head down. All my lady, baby. Anytime we touch down, I dey guarantee to shut the club down. So baby, anything I say, you say, anything I do, Yo, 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 Easy B, applause, applause, applause. Ladies and gentlemen, na the late night show. Hey, what's wrong about you? Say, na you be late night show. This one you dey collect, take applause for late night show. When you get applause like that, you suppose show yourself, make them feel your swagger. Okay, and I say late night show. Hey, I know say Easy Beat. Hey, what's wrong about you? What's wrong to you? Ladies and gentlemen, we dey welcome all of una come the show today, today, today. Na the very first day of a very first week in the very third month of the year, March. March, March, March. We dey welcome everybody and say happy new month to everybody wey dey for there. We dey pray say Baba God there go carry everybody go the next level. You march into your destiny. Say amen. Now you dey go Amen, church. Amen. Where you dey go? No, you never finish now. You dey march, I know. You supposed to be a star pastor. What's wrong to you? Hallelujah. I'll talk that thing again. You can't react. Okay. You understand me now? Okay. And you will march into your destiny. Hallelujah, somebody. My label. Rabbi. Yeah. Yeah. Warrior. Eh? Okay, today, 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 we get some young CEOs in the building. Today, na that day wey we just want try celebrate those people dem wey dey make sure say dem chook their hand inside different, different things. As young people wey dem be, dem decide say dem no go allow the situation in the economy or whatever kind of challenge dem dey face take hold them down. All right, so we dey bring them on top the show today. Today no be singing thing, no be too much comedy thing, but we get fun. All right, two of them, two beautiful women, two hardworking women that go join us on top the show for today. They never old though, still very young and very, very vibrant. All right, but on the wheels of steel, we still get DJ Easy Beat. Now take your applause. Yes, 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 yes. Omo dada, omo dada. And I go by the name Ogbolo, as una sabi so. Still on the late night show. Mona no go anywhere. The show won't start now, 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 now. Tell person to tell person to tell person say the late night show, e have begun. All right. So when they come back, no go anywhere. All right. DJ Easy Beat. So just carry us come on, go another level. Easy Beat. What do you mean? Easy, oh. Well done, eh? When they come back.